ඔබ විසින් සිදු කරන ව්‍යාපාර කටයුතු ආදී දිනෙන් දින දියුණු කර ගැනීම උදෙසා ඉතාමත් බලගත් වූ මෙම බුද්ධ මන්ත්‍රය සෑම දිනකම උදේ සවස ශ්‍රවණය කරන්න. ඔබට ඇති වී ඇති නොයෙක් ප්‍රශ්න ගැටලු ආදී සියල්ලක්ම විසඳී ඔබේ දියුණුව දිනෙන් දින ළඟා වෙනු ඇත. Iti taddubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggiranti ramanti satataduritacelā khaggarāsi vahanti dusitalalitaccittā yuddhasajjā ahesuṃ. Iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahāni sirisambodhi sākañca netvā tadabhiya gaganamhā jambudvīpā agacchi. Nidabhiya gaganamhā jambudvīpā agacchi. Evampi konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisākaṃ sopāgamasi puna jambudīpā. Evampi kassapajino varamaṇḍadīpaṃ pattupalaggaratano bahuno janassa datvāna atītataṃ vaṭabodhisākaṃ ropāpayitva magamā puna jambudīpaṃ. Pārohadanto cittakuṭakumbho anekaso tattha virājamāno, so niccarāsaramaddapavāho, dhajo yathā bhāti surādhipassa. Tasmiṃ samantanāgamuddanī lokanātho chabbaṇṇaraṃsinikkharaṃ, disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasāgaranto, olokayaṃ ṭhitamākāse anomavaṇṇo. Yāvadū sumanakūṭakirīṭakūṭasajjehi tagga jinarājamaṇī vahanto, icchitadaṃ sivapadaṃ paṭimanti loke nandāni bho bhajatha sevitasabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ mahiyamānesu sadevakesu. Tato gato rohana-ambarasmā tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vibhaṅgamānaṃ garuḍova majjhe migānamajjhe paramo ca sīho mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vitabhayo nisīdi. Sabbantamadamogena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadatta mekhalā giribhūsaṃ gajaṃ vivattamada vegena nāḷāgiri karissaraṃ. Mettā saddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggiranti ramanti satataduritacelā khaggarāsi vahanti dusitalalitaccittā yuddhasajjā ahesuṃ. Iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahāni sirisambodhisākhaṃca netvā tadabhiya gaganamhā Jambudvīpā agacchi. Nidabhiya gaganamhā Jambudvīpā agacchi. Evampi Konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato Dumbarabodhisākhaṃ sopāgamasi puna Jambudvīpā. Evampi Kassapajino Varamaṇḍadīpaṃ patto Palaggaratano bahuno janassa datvāna atītataṃ vaṭabodhisākhaṃ ropāpayitva magamā puna Jambudīpaṃ. Pārohadanto Citakūṭa kumbho anekeso tattha virājamāno so niccarāsaramaddhappavāho dhajo yathā bhāti surādhipassa. Tasmiṃ samantanāgamuddani lokanātho chabbaṇṇaraṃsinikkharaṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasāgaranto olokayaṃ ṭhitamākāse anomavaṇṇo yāvadū sumanakūṭakiriṭakūṭa sajjehi tagga jinarājamaṇivahanto. Icchitadaṃ sivapadaṃ paṭimanti loke nandāni bho bhajatha sevitha sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ mahiyamānesu sadevakesu. Tato gato rohana ambarasmā tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vibhaṅgamānaṃ garuḍova majjhe migānamajjhe paramo ca sīho mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vitabhayo nisīdi. Sabbantamadamogena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadatta mekalāgiri Tribhūsaṅgajjaṃ vivattimadavegena nāḷāgirikarissaraṃ mettāsaddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggiranti ramanti satataduritacelā khaggarāsi vahanti dusitalalitaccittā yuddhasajjā ahesuṃ. Iti munikakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahānisirīsambodhisākhañca netvā tadabhiyagaganamhā jambudvīpā agacchi. Nidabhiyagaganamhā jambudvīpā agacchi. Evampi konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisākhaṃ sopāgamasi puna jambudīpā. Evampi kassapajino varamaṇḍadīpaṃ pattopalaggaratano bahuno janassa datvāna atītataṃ vaṭabodhisākhaṃ ropāpayitva magamā puna jambudīpaṃ. Pāroha Cittakuṭakumbho anekaso tattha virājamāno so niccarāsāramaddhappavāho dhajo yathā bhāti surādhipassa. Tasmiṃ samantanāgamuddani lokanātho chabbaṇṇaraṃsinikkharaṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasāgaranto olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavaṇṇo yāvadū sumanakūṭakiriṭṭhakūṭa sajjehi tagga jinarājamaṇivahanto. Icchitadaṃ sivapadaṃ paṭimanti loke nandāni bho bhajatha sevitha sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ mahiyamāne su sadevakesu. Tato gato rohana ambarasmā tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vibhaṅgamānaṃ garuḍova majjhe migānamajjhe paramo ca sīho mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vitabhayo nisīdi. Sabbantamadamōhena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadatta mekhalaṃ giribhūsaṅkajaṃ, vivatthamadavegena nāḷāgirikarissaraṃ, mettāsaddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Iti tadubhayasenā ghaṭṭhayaṃ aññamaññaṃ, vividhavisamavācaṃ uggiranti ramanti, satataduritacelā khaggarāsi vahanti, dussitlalitacittā yuddhasaññā ahesuṃ, iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ, bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā, tadahāni sirisambodhisākhaṃca netvā, tadabhiya gaganamhā Jambudvīpā agacchi, nidabhiya gaganamhā Jambudvīpā agacchi. Evampi Konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ, netvā tato Dumbarabodhisākhaṃ sopāgamasi puna Jambudvīpā. Evampi Kassapajino Varamaṇḍadīpaṃ patto palaggaratano bahuno janassa, datvāna atītataṃ vaṭabodhisākhaṃ ropāpayitva magamā puna Jambudīpaṃ. Pāroha cittakuṭakumbho, anekaso tattha virājamāno, so niccarāsaramaddhappavāho, dhajo yathā bhāti surādhipassa. Tasmiṃ samantanāgamuddanī, lokanātho chabbaṇṇaraṃsinikkharaṃ, disi paggaranto, bhikkhūhi so parivuttho sarasāgaranto, olokayaṃ ṭhitamākāse anomavaṇṇo. Yāvadū sumanakūṭakiriṭakūṭasajjehi tagga jinarājamaṇī vahanto, icchitadaṃ sivapadaṃ paṭimanti loke nandāni bho bhajatha sevitha sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho, katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ, mahiyamānesu sadevakesu, tato gato rohana-ambarasmā, tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpiyaṃ, thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ, garuṃ karonto janataṃ mahītale, nirodhamāpajja nisīdi uttamo, vibhaṅgamānaṃ garuḍova majjhe, migānamajjhe paramo ca sīho, mahāyaso mārabalassa majjhe, visārado vitabhayo nisīdi. Sabbantamadamōhena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ, Vessantaro Devadatta Mekhalā Giribhūsaṃ Gajaṃ Vivattamada vegena Nāḷāgiri karissaraṃ. Mettā saddhānubhāvena Sambuddho nimmadaṃ akā. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggiranti ramanti satataduritacelā khaggarāsi vahanti dusitalalitaccittā yuddhasajjā ahesuṃ iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahāni sirisambodhisakkañca netvā tadabhiya gaganamhā Jambudvīpā agacchi. Nidabhiya gaganamhā Jambudvīpā agacchi. Evampi konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisakkaṃ sopāgamasi puna Jambudīpā. Evampi Kassapajino varamaṇḍadīpaṃ pattopalaggaratano bahuno janassa datvāna atītataṃ vaṭabodhisakkaṃ ropāpayitva magamā puna Jambudīpaṃ. Parohadanto cittakoṭakumbho anekaso tattha virājamāno so nicca rāsāramaddhappavāho dhajo yathā bhāti surādhipassa. Tasmiṃ samantanāgamuddanī lokanātho chabbaṇṇaraṃsinikkharaṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasāgaranto olokayaṃ ṭhitamākāse anomavaṇṇo lāvadū sumanakūṭakiriṭakūṭa sajjehi tagga jinarājamaṇivahanto. Icchitadaṃ sivapadaṃ paṭimanti loke nandāni bho bhajatha sevitha sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ mahiyamānesu sadevakesu. Tato gato rohana ambarasmā tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vibhaṅgamānaṃ garuḍova majjhe migānamajjhe paramo ca sīho mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vitabhayo nisīdi. sabbantamadammohena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ. Vessantaro devadatta mekhalā giribhūsaṅgajaṃ. Vivattamadavegena nāḷāgirikarissaraṃ. Mettā saddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggiranti ramanti satataduritacelā khaggarāsi vahanti dusitalalitaccittā yuddhasajjā ahesuṃ. Iti munikakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahāni sirisambodhisākhaṃca netvā tadabhiya gaganamhā jambudvīpā agacchi. Nidabhiya gaganamhā jambudvīpā agacchi. Evampi konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisākhaṃ sopāgamasi puna jambudīpā. Evampi kassapajino varamaṇḍadīpaṃ patto palaggaratano bahuno janassa datvāna atītataṃ vaṭabodhisākaṃ ropāpayitvā magamā puna Jambudīpaṃ. Pārohadanto Cittakoṭakumbho anekaso tattha virājamāno so niccarāsāramaddhappavāho dhajo yathā bhāti surādhipassa. Tasmiṃ samantanagamuddanī lokanātho chabbaṇṇaraṃsinikkharaṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasāgaranto olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavaṇṇo yāvadū sumanakūṭakiriṭṭhakūṭa sajjehi tagga jinarājamaṇivahanto. Icchitadaṃ sivapadaṃ paṭimanti loke nandāni bho bhajatha sevitha sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ mahiyamānesu sadevakesu. Tato gato rohaṇaambarasmā tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vibhaṅgamānaṃ garuḍova majjhe migānamajjhe paramoca sīho mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vītabhayo nisīdi sabbantamadamogena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ. Vessantaro devadatta mekhalā giribhūsaṅgajaṃ vivattamadavegena nāḷāgirikarissaraṃ. Mettā saddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggiranti ramanti satataduritacelā khaggarāsi vahanti dusitalalitaccittā yuddhasajjā ahesuṃ. Iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahāni sirisambodhisākhaṃca netvā tadabhiya gaganamhā Jambudvīpā agacchi. Nidabhiya gaganamhā Jambudvīpā agacchi. Evampi Konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato Dumbarabodhisākhaṃ sopāgamasi puna Jambudvīpā. Evampi Kassapajino Varamaṇḍadīpaṃ patto Palaggaratano bahuno janassa. datvāna atītataṃ vaṭabodhisākaṃ ropāpayitva magamā puna Jambudīpaṃ. Pārohadanto Cittakoṭakumbho anekasotattha virājamāno so niccarāsāramaddhappavāho dhajo yathā bhāti surādipassa. Tasmiṃ samantanagamuddanī lokanātho chabbaṇṇaraṃsinikkharaṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasāgaranto olokayaṃ ṭhitamākāse anomavaṇṇo yāvadū sumanakūṭakiriṭakūṭasajjehi tagga jinarājamaṇivahanto. Icchitadaṃ sivapadaṃ paṭimanti loke nandāni bho bhajatha sevitha sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ mahiyamānesu sadevakesu. Tato gato rohana ambarasmā tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vibhaṅgamānaṃ garuḍova majjhe migānamajjhe paramo ca sīho mahāyaso mārapañjare Mahabbalassa majjhe visārado vītabhayo nisīdi. Sabbantamadanmohena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadatta mekhalā giribhūsaṅgajaṃ vivattamadavegena nāḷāgirikarissaraṃ. Mettāsaddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggiranti ramanti satataduritacelā khaggarāsi vahanti dussitalalitacittā yuddhasajjā ahesuṃ. Iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahāni sirisambodhisākhaṃca netvā tadabhiya gaganamhā jambudvīpā agacchi. Nidabhiya gaganamhā jambudvīpā agacchi. Evampi konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisākhaṃ sopāgamasi puna jambudīpā. Evampi Kassapajino varamaṇḍadīpaṃ patto palaggaratano bahuno janassa datvāna atītataṃ vaṭabodhisākaṃ ropāpayitva magamā puna Jambudīpaṃ. Pārohadanto Cittakoṭakumbho anekasotatta virājamāno so nijjarāsāramadappavāho dhajo yathā bhāti sūrādhipassa. Tasmiṃ samantanāgamuddani lokanātho chabbaṇṇaraṃsinikkharaṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasāgaranto olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavanno yāvadū sumanakūṭakiriṭṭhakūṭa sajjehi tagga jinarājamaṇivahanto icchitadaṃ sivapadaṃ paṭimanti loke nandāni bho bhajatha sevitha sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ mahiyamāne su sadevakesu. Tato gato rohana ambarasmā tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vibhaṅgamānaṃ garuḍova majjhe migānamajjhe paramoca sīho. Mahāyaso mārbalassa majjhe visārado vītabhayo nisīdi. Sabbantamadamogena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadatta mekhalā giribhūsaṅgajaṃ vivattamadavegena nāḷāgirikarissaraṃ. Mettāsaddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggiranti ramanti satataduritacelā khaggarāsi vahanti dusitalalitaccittā yuddhasajjā ahesuṃ. Iti munikakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahāni sirisambodhisakkañca netvā tadabhiya gaganamhā jambudvīpā agacchi. Nidabhiya gaganamhā jambudvīpā agacchi. Evampi konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisakkaṃ sopāgamasi puna jambudīpā. Evampi kassapajino varamaṇḍadīpaṃ patto palaggaratano bahuno janassa datvāna atītataṃ vaṭabodhisākaṃ ropāpayitva magamā puna jambudīpaṃ. Pārohadanto cittakuṭakumbho anekaso tattha virājamāno so nijjarāsāramadappavāho dhajo yathā bhāti surādhipassa. Tasmiṃ samantanāgamuddani lokanātho chabbaṇṇaraṃsinikaraṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasāgaranto olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavaṇṇo lāvadū sumanakūṭakiriṭakūṭa sajjehi tagga jinarājamaṇivahanto icchitadaṃ sivapadaṃ paṭimanti loke nandāni bho bhajatha sevitha sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ mahiyamānesu sadevakesu. Tato gato rohana ambarasmā tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo vibhaṅgamānaṃ garuḍova mighāna majjhe paramucca sīho. Mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vitabhayo nisīdi. Sabbantamadamōhena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadatta mekhalā giribhūsaṅgajaṃ vivattamadavegena nāḷāgirikarissaraṃ. Mettā saddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggiranti ramanti satataduritacelā khaggarāsi vahanti dusitalalitacittā yuddhasajjā ahesuṃ. Iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahāni sirisambodhisākhaṃca netvā tadabhiya gaganamhā jambudvīpā agacchi. Nidabhiya gaganamhā jambudvīpā agacchi. Evampi konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisākhaṃ sopāgamasi puna jambudīpā. Evampi Kassapajino varamaṇḍadīpaṃ patto palaggaratano bahuno janassa datvāna atītataṃ vaṭabodhisākaṃ ropāpayitva magamā puna jambudīpaṃ pārohadanto cittakuṭakumbho anekasotatta virājamāno so niccarāsāramadappavāho dhajo yathā bhāti sūrādhipassa. Tasmiṃ samantanāgamuddani lokanātho chabbaṇṇaraṃsinikaraṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasāgaranto olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavaṇṇo yāvadū sumanakūṭakiriṭṭhakūṭa sajjehi tagga jinarājamaṇivahanto icchitadaṃ sivapadaṃ paṭimanti loke nandāni bho bhajatha sevitha sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ mahiyamānesu sadevakesu. Tato gato rohana-ambarasmā tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpi yaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. vibhaṅgamānaṃ garuḍo va majjhe migānamajjhe paramo ca sīho mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vitabhayo nisīdi. Sabbantamadamogena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadatta mekhalā giribhūsaṅgajaṃ vivattamadavegena nāḷāgirikarissaraṃ. Mettāsaddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggiranti ramanti satataduritacelā khaggarāsi vahanti dussitalalitacittā yuddhasajjā ahesuṃ. Iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahāni sirisambodhisākhaṃca netvā tadabhiya gaganamhā Jambudvīpā agacchi. Nidabhiya gaganamhā Jambudvīpā agacchi. Evampi Konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato Dumbarabodhisākhaṃ sopāgamasi puna Jambudīpā. Evampī Devampi Kassapa Jino varamaṇḍadīpaṃ patto palaggaratano bahuno janassa datvāna atītataṃ vaṭabodhisākhaṃ ropāpayitva magamā puna Jambudīpaṃ. Pārohadanto Cittakoṭakumbho anekasotatta virājamāno so nijjarāsāramadappavāho dhajo yathā bhāti surādhipassa. Tasmiṃ samantanagamuddanī lokanātho chabbaṇṇaraṃsinikkharaṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasāgaranto olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavaṇṇo lāvadū sumanakūṭakiriṭṭakūṭa sajjehi tagga jinarājamaṇivahanto. Icchitadaṃ sivapadaṃ paṭimanti loke nandāni bho bhajatha sevitha sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ mahiyamānesu sadevakesu. Tato gato rohana ambarasmā tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja Nisīdi uttamo vibhaṅgamānaṃ garuḍo va majjhe migānamajjhe paramo ca sīho mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vitabhayo nisīdi. Sabbantamadamōhena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadatta mekhalā giribhūsaṅgajaṃ vivattamadavegena nāḷāgirikarissaraṃ. Mettā saddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akāsi.